Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simangpet ka din ni Ivy nga anak ta, bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta, ket anak met ni Cristel dayjay nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga ano na makangagking ka. Kit maduktalan da nga insukat ta iti naggiddan kayo anaganak ni Cristel iti ospital. Maibutak-takla ang dayjay apalimad. Nuag sa uti kasabwat ta idi a janitor ti ospital. Awanan dito'y dayjay a janitor. Nataysan. Nalipatam samod nga ammo ni Amira ti palimod ta. Tinserek mo akatulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak dayjay agayem ko. Apay nga ijay pay balay ni Cristel ti nagiserkam ken kuana. Tapno iso ti panakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin ang mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti maris ti kurtina, kan abong ti kama ijay silid ko. Sukatam! Apay kadiasan mo akayat, napintas mo ti maris na ti kunak, napintas siguro itikaskan ka abakat. Ngam Jack kayat! Anya ka di amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag amaris. Saan kat atinalitam? Saan nakabakat? Tapno kas di ti maris ti kwarto? Alangarod tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kong tagina na. Wan, senyorita. Ay, nagalaskat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag ta si Mangpet kan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nanang. Agsubyak a sumakdo no makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta akaklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy! Ingkaman gumatang iti sigarilyo. Darasam! Mabiit laang, taglutluto ak pa'y tatang. Inkakid din! Tawad ti sigarilyo. Saan ka man nga pambar? Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar. Mapankan no, di mo kaya tamasipat ka. Sige, uwan tatang, mapanakon. Apay nga kaajak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. May tamat nga ron ti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit na amin nakayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kagura na ti mabagaan. Saan ama anawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas jay kadagiti kakabsat ko. Natulnog kami matamin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ay nga mo rin o kasta. Di ta maumamang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Gusto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasaya at mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tamat ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit itad damot laang amin akasapulan na. Ay wan, agbibig akaslabak na. Kasanumat ti ubingay nga da iti puder mo. Itad mo kadimat amin nakasapulan na. Nambarak. Saan kumat nga anak? Kaya't mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay saan mon adamagan? Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. As-asikaswag man. Ngam no maminsan, aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirekomenda ken ka ijay abalay. Masapon nga aramidam ti trabahom. Aramidag mat. Rumbang lang. Tano saan? Ammomon ti aramidag ken ka. Ha? Amunak, Amira. Ha? Ditakan. Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na, iti anak ti kinagiddan na anaganak, ani Madam Cristel. Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan.
Mayat ka no, ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakkel abalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo no apay adakkel ti guram ken ni Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay a Cristel. Inapiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga rod no anya launay ti kaguram ken kuana. No apay nga isupay abak nang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma. Libre kumamat ti panagadal ko idi iti kolehyo. Ita, jak nagkolehyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mit ko matinag kolehiyo idi, nakaurnong kay ti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake Tabaknang. Ngem isumanen tinangagaw iti ay ayatak. Kayat mo asawan ni Jake ti ayayatan? Idi day jay. Ngem inayat ka mat nga uray saan ka Baknang. Impagarop mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod. Kunak no Baknang ka. Ngem saan mat gayam. Nauma akon iti TV iti kwartok. Pati iti katrek. Kayat ko, jay king size anapuskol ti kutsyon na. Anya pa lang ti sapulom iti katrim ay iha. May samat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no may deliver ditoy. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga yung order ko. No diyo kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalakid din ay iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No diyo tong palan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malala. Sige, matungpal ti kayat mo. Tong palan nyo matlagayam. Ngam ado pa'y lang asermon nyo. Kitaan niyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam. Nalaing ka kading agkanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kayat ko ti agripaso kadagiti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehyo. Agyaman ka kiti kapag adalin ka pa'y iti high school. No addala ko madakkel a kwarta, ket ijay ka kumapag-adalan ni Chloe, tapno makitam, no nalaing no san. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kwa na? Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kwa na. Kasano ko mga amom? Ado ti gayam ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak. Ang maarte ka no. Suberbiyada ka no. Apay anak kabisuot ka. Anya ka diti parikot. Agsagana ka, tamadamdama, si kandag-kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy. Nga ado kano ti masuron kin ni Chloe ijay pagadalanda. Apay ko makasurunda. Apalan da ka diti, kinabaknang na. Nalabit akasta. No saan kumaanangin na ijay pagad-adalan na. Ijay ko mga agadal ni Ivy. Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Imbag ijay pagad-adalan na, talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasat tuman ti mapan ijay asidag ti pagadalan da. Tapno makita man met ti anak ko. Hintanto iti kantin iti asidig-tigay, ti pagadalan na pangitultuludan ti driver da. Adday tantikot si amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidag ta iti gay, tapno makita ta ti anak ta. O sige. Yawat mo man tibag ko, siga driver. Saan kang agbayag-bayag? Aday ta, ma'am. Hello, napintas abalasang. Ha? Asino ka? Saan ka ngam mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga ta umunagak iti gate. Aglisi kayo? Nay,
Imudagan iti kay. Di nataingkan ka no? Gaputa di natapay am mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayun ti balon ko, tamapana ko ni iji pagadalan. Awan kwarta. Uray sumardeng kan nga agadal. Diyak kaya ti sumaritang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem kat awan nga rod kwartak. Magmag na ako na mapan iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta. Ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nak pa iti danom tamakain inuma. Darasam! Apay akas di nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag na kanyak. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga dati adap ko. Asaan dak nga anak danaanang. Apay ka na yung kanaliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilyami daytoy, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Jack marik na ti panangipatag dananang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga ron ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatik inton ang kolehiyo Mala, payam, ibagak ka ni daddy. Alaan da kanto amay sa kadagiti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaeng, Ivy. Agpaiso ka di? Pangaasim man, Dave. Tulungan na. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay ako managnakay ti salas. Kat ada pang panunutak. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam? No, ibagakkan ka. Masong batam nga ta, ti damagak? Kasano nga amok, kat di mo pa'y matimbaga. Am-amom ka di? No asino, dagi siya agnagan itimiya kan Juancho? Anya? Mia kan Juancho kunam? Tulang ka di? Siguro, am-amom dagi chay. Husto ak ka di? Ay, saan ak pa asigurado, no amok kuno saan? Apay nga rod anas daw ka idimbagak. Ay, kwa? Kasla nang nangag ko nga minday ta nagnagan. Amo ano isuda tinakdakamatam? Pumanaw ka man langan dito'y. Awan sirbim, di mo matlagayang masungbatan ti damdamaga. Amira, Mia, Juancho! nakaluto ka ka din? Ay, anya dyan balikas kon? Apay damiya kan Juancho. Ay, iso dati pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka diti balay, akas katulong ko. Ay, medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayam kami nga men. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-maysa ti anak mi. Nasa una idinagkita kami idi. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at harigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Napalabas, nadungod a Cristel ken Jake iti impagarupda nga anak da ani Chloe.
Sigud nga kaadalan da Mia ken Cristel. Adu dagiti banag nga inapapalan ni Mia ken ni Cristel. Linagipmet da Mia ken Juancho tinapalabas iti maladaga da Ivy ken Chloe. Aga po iti dakes at tarigagay. Pinagsinukat da Mia ken ti kasabwat na tinamtag dagiti maladaga iti ospital asaan nga ammo ni Cristel. Inaramid ni Mia daytoy. Tapno ti anak na ti mairanod iti kinabaknang da Cristel. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Medyo adayumagkit din, madam. Ngam, agayam kami ngamen. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samat, amay may salaang ti anak na. Nasa una, nagkita kami idi. Ay, uwan, madam. May samat ti anak da Mia ken Juanchong. Pagad-adalan nga tamot ti anak da. Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idintutan ni Chloe nga anak yu ket iti pribado a pagadalan. At dala parikot ko ken ni Chloe. Adda kapkapsot na iti pagadalan. Idinto ta kanayon as siyak ti kalaingan, idi siyak ti agad-adal. Nalaing madya anak da, madam. Amangan no valedictorian into naggraduar da. Kasta ka di? Imbag man? Nagrigat ti agripaso iti leksyon. Agsardelaksen nga agadal, mama. Kasano nga ammom to nga imanihar ti negosyo, no di kamat agadal, iha. Ipamanihar tayo iti sabali, mama. Numadlaw ti mabayadan amang imaninghar nga awan ti ammom. Lukwanda ka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti mangbang bankrupt iti negosyo. Apay ngamin asa anak analaing. Nalaing kami mo't adwakan ni papam, idi na kami ti agad-adal. Angam, apay asa anak nga imala kada kayo. Ano samlat ta ti agripaso anak ko? Kaasi ti awan adal na. Asino pa'y ti mangimanihar iti negosyo, no awan kami. Nalaing ko mga agkantamon ni Ivy, tapagkantain ta iti club. Wano saan? Pagsalaak sa. Nalaing ka di nga agsala. Agpractice ko mga rod nga agsala, tapno pagsalain ta. Mayat sa nga agpaiso, nagsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kan kwa na inton sumangpat. Data ti mangala iti sweldo na, no agsala. Wala. Apay nga italaang analagip ta daytoy. Suruan ta nga agsala ti nga. Amangan no di namot kayat ti agsala. Saan ati kayat na ti masurot? Naturturoy ta pa'y laeng ngam iso. Dave, naibagam ka di ka ni Daddy, ti maipapan iti pa nag-working student ko. Wen, imbaga. Ken na ibaga kasi kati kalaingan iti pagadalan tayo. Matulungan na ka di ni Daddy. Wen ka no? Iti library ti pagyanam. Tumulong ka iti library ti pagadalan. Agyaman na. Sapay ko matagadalak matlaang. No kano si kati makaala iti umuna pa madayaw. Free tuition ka kano. Adapay allowance mo. No agtrabaho ka iti library. Ika gumaak ti makaala iti umuna apa madayaw. Talaga akayat ko ti makaadal. Uwin tasayang ti kinalaing mo. Ay, uwin gayam. Sa balyak man ti saritaan. Anyang ti trabaho ni nanang kantatang mo. Singer iti club ni Nanang. Bouncer mo't ni Tatang. Singer ken bouncer? Wan. Ngam. Naranggas da kanyak. Ha? At daatap ko asaan dak apod no nga anak. Amangan no ampunda ka. No saan ta ko mga anak ni Chloe, sumuko ako man. Adungag paiso dagiti ugali na makapadismaya. Uray ka disi ka, kat maupay ka, no dadduma. Jagilibak day ta, Cristel. Saan arumbang asumuko ta? Day tangarod kat, anak ta ni Chloe. Iso nga anusan ta nga isuro,
Tapno mabaliwan ti madi akababalin na. Gusto tinakunam, Cristel. Agam... Kaslawan ti pagbaliwan na. Tasa na nakaramraman, iti urayan niya na sakit. Ipilit namin na kayat na. Malidayanak no kas di abagbagaak, ngam di nakmat italtalag. Oh, anya nga tati masakbayan na. Tadi namat ammo adumngag iti patigmaan. Day tatirigat na, no ti anak kit saan adumngag. Talaga asukir ni Chloe. Ti kayat na, ket maitid amin dagiti kiddaon na. Nasaya at tadakan si ka, babae. Agpraktis ka man kit di nga agsala. Tadakkel ti sweldo ti agsala iti club. Anya? Ay, nanang, awan arapaap kung agsala iti club. Kayat ko ti makaadal. Saan ka di nga imbagak nga awan pagadal mo? Adda nga rod mang tulong kanyak, nanang. Kasano ko ma? Pagadalan na ka, day tayo bagbagam? Nulakas siya ti makagunod iti umuna pa madayam. Awan bayadak iti pagadalan. Kan agtrabaho ak iti library, tapno ada allowance ko. Adal! Imbag ko man no pakairanudan mi day ta adal nga bagbagam. Diyo ka di kayat ang makaturpusak, nanang. Siyak to ti sarikad-kad yun, no nakapsot kay ton. Nga mabayag pay day ta, manupay atawan. No agsala ka, adan kwarta adagos. Pangasiyo ko man, nanang. Puno sadya ka mo tagsala. Sana balit ang trabaho ak mat dito'y balay. Trabaho amin. Ne, naliday ka man Ivy. Anya man ti parikot mo? Pilitin nak ni nanang nga agsala iti club. Puno sadya kaya ti agsala ijay. Iti day tang inaramid ni nanang mo. Amangan no, pudno adi na ka anak. Pagkunam adinak anak ni nanang ko. Ti ina, di na kaya't amay sagmak ti anak na. Angam ni nanang mo. Iso mo ti mangisagmak kang ka. Gapula ang iti kwarta. Agpayson sa ti kunam. Jakpay pulos na rek na ti panangipatagda kanyak. Awan ka diti mo makabagyam, mabalin mo apagkamangan. Jak nagdamdamag. Taagongat da adagos. No adadamagag katakwada. Kanayon da nakaturog no adada ijibalay. Siyak ti para trabaho ijibalay mi. Kasi kamat nga rod no kasta. Awan klase yu ita, papanam ka de. Apay adamagam. Siyak ti amo, kat katulong ka laang. Tapno amok ti ibagak, no damagan damadam tinapanam a. Aglisi ka, Ay, tamag na. Saan kang agmatider dita? Dita ka man laangan. ay, anya kay ti ibagak kadamam anapanam. Basta nakagpasyar. Awat ti masnop apapanan mi kadagi ti babarkadak. Anya kay ti oras a sumangpet ka, senyorita. Sumangpetak no kay kayat ko. Tsak amo no anya nga oras. Agsala ka dimot lang ni Ivy. Isupay ti masweldo na. Kinasaritak ti danga. Ngam di nakat kayatan. Ay, sana ti kayat na ti masurot Agadal ti kayat na. Nakuna na nga inton lakay kan bakit ta. Iso kano ti agbalin asarikad-kad ta. Damot ka di kalintikan na Ang nung nataengan tanto, kaya't kadipay ni Ivy ti mga sikaso ka data. Bayam, takasaritak tumanan. Imbang ta nagsarak tamanan dito'y tiyandaan. Anya ti baro ang maipadamag mo. Madilat tati kababalin ni Chloe. Madisdismaya pa yon ni Madam Cristel. Anya ti kayat mo asawan iti madisdis maya. Nangag ko ti saritaan da. Nga uray bagbagaan da kanaw. Kat saan na kano nga ammo ti dumngag iti pamagbaga. Ngam itadamat la amin dagiti kidkidawan na. Ito damen. Saan damot nga inimutan? Ngam aglablabas a talaga ni Senyorita Chloe. Pagkunaamat nga glablabas. Ipilit na amin na kayat na. Kas kumaitay pimanaw. Dinamag ko no papanan na. Tapno amok no anya ti ibagak kada Madam Cristel. Papanan na kano? Awan ka no mati masnop a papanan na. Pimanaw latan adi na imbaga ti papanan na. Ay, ala. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ibagam kanyak no sumangpat. Napanan ni Chloe. Malaman nga mawanpay. Damdamagak itay ngam di namat ibaga, sir. Awan ka no ti masnop a papanan na. Apay asino ti kadwana. Di namat imbaga, sir.
Kinasurunak pa'y dinagdamagakan ko na. Talaga anatangkenan ti ulo na dayjay nga ubing. Nakarong agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Ay, malaka ni Mia nga inana. Anyat ko nam. Ah? Ay, kuha, sir. Tikunak, kasino nga tati immalaan na kat nasingpat kayo mat ka ni Madam Cristel? Hello? Nakaawag ka mat. Rabrabiin. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan pa'y. Iso ang makapungpungtot ni sir. Apay ngamin adi mo dinamag anaimbag no papanan na. Ginamag ko nga road ngam di na ibaga. Adangam insul-sul pang ni Senyorita Chloe. Di ka man agsao itikas na. Awan ka dita no saan ka nga inrekomenda. Ay, ladingitag. Ngam makitkitak mat ngamin, anasingpet da madam. Ngam jay anak mo ti. Ay, jak mo, no apay akas jay. Guston! Awan ka dita no saan agapukin ni Chloe. When matkit day. Ngam makitkita, kasaan arumbang ti mapaspasamak. Niket di Chloe ti asikaswam dita. Di mo baybayan. Sige, tanay, kaslada umay dito'y ayan kaw. Bye! Unay lakit din ni Chloe. Pagdandanagan na ti tao. Adamat cellphone na. Apay di umawag man lang no ag text. Sapay rabiin. Napnapanan nangatan. Ay, saan mo't nga rod ang mabalin nga i-report iti pulis? Tanabiit pa'y mo't ngawan. Dumakdakkel ngam ad-addamot asumulsulpan. Kasjay, ti tao akanayon ang mapampanuinuyan iti kayat na. Alangan mo't asaktan. Wenno saktam. Ang mga nuad-adda nga agrebelde. Pangsapsapulan tan nga iti dayjay nga ubing. Anya ti madaman. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan ka no pa'y nga ron. Makapungtot ka no ni Jake ko na ni Amira. Saan nga kamali amang dangran ka ni Chloe? No pagaramidan da iti saan anasaya at ni Chloe. Pagikarawak mat ni Ivy. Lakid eh. Ti anak da ti balsenta. Nasaktan da ni Chloe. Imbagakin ni Amira nga umawag. No kasano. Orasan, tapos si kati kumanta. Di ka nagmisuot. Ay, imbaglakit din. Tanuado ti agpalakpak no kastang agkanta. Makisayan ti paripot ko. Iso nga ron ngayon ka kumantan. Tapnusan anak ko na si Tarupang. Anyat orasan. Apay nga ita ka lang. Iti balay, iti barkada, papa. Nagkasangay ngamin. Nabartag ka pa'y. Apay. Aramid ka di tilimpyo a babae ti agbartek sa agawid iti dis oras ti rabi. Itala ang mat, papa. Iparityo ka din agragsakak mat sagpaminsan. Iti dis oras ti rabi. Pagdantanagan ti tao. Apay, di ka man lay mawag. Kasano nga umawagag? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturog. Tagsarita tayo dinalapat intong bigat. Maturog, di maturog. Iparityo kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkadak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimot direksyon ni Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon agyaman kami itin kay Panang Tarabay ti Masakbayan. Tinapalabas nasingpet ken nasaririt ni Ivy iti sidong Damia ken Juancho. Idinto tasadot nga agadal ken maditi kababalin ni Chloe iti sidong da Cristel ken Jake. Gapo iti kinaranggas Damia. Inatap ni Ivy asaan nga isuda ti pudpud no adadakkel na. Kabayatan na. Maupupay da Cristel ken Jake. Gapo iti ugali ni Chloe. Iti maysa nga aldaw. Rabiin ngem awan paylaeng ni Chloe. Bueno papagayam,
Denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasano nga umawagag? Kat madama ti happy-happy. Saan nga umno day tarason mo? Ala, ka maturugan. Tagsarita ta itinalapat intong bigat. Maturog ti maturog. Ipanit yung kit din na mapanak iti balay dagiti babarkada. Saan kan asumong bat tamangan numakaraman ka? Aglablabas kan. Sige, mapanakon. Sana na maulit daytoy apanagawid mo iti disoras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanon no dadaka sa mapasamakan ka. Tsak kaya ti panagungat ni Papa iti rabi. Agtalawak man kit di. Mapanak iti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanag amang sapol kanyak. Kitaak man no di agdanag no awanak. Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag, papanam, senyorita. Agtal na ka no di mo kaya't asaktan ka. Ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulitam man timbagam. Ina, kunam. Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di asapulan na kakanyak. Agli si kakit di tadalan. Bayab nga agbirok da. Apay gamin nga inong tandak. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano ti naman ang pimanaw ni Chloe? Wen, sir, igaw-gawid ko ngam di nakintaltalag. Malatawagak amin na koneksyon ko. Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, di mo na ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakilan. Hanggang kita mantilay na. Hello, Mia. Ada na patod nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simang put idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita na kumaitabigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kat, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin a pangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanon no awan kwartana. Inaramid ni sir atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwartana. Wan, Mia. Dandani tayo nagtorpos. Sigurado asi ka ti makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas ta Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni dadim. Makapagtuloy ak iti kolehiyo. Agpada ti iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nak to, no dojak mo. Agidan tantong aginroll. Tapno agpada ta iti oras kan subject. Sana ko na marigatan, tadda ka kadwat. Uray siya kat, agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tantong nga rod a librarian. Day tamo timbaga ni daddy. Agkasapulan ka no ti universidad iti libraryan. Agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Ta saan lagayam ti pangibilbilangakan ka. Napatag ka iti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat no awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Anya pa'y lati kurang. Awan mo't siguro ti da kasama pasamak kan kwa na. Taapay asa anak nga agdanag unay. Ura siyakmat. Kasta ti mariknak. Jakmat unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manula nga aldaw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Jak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyanan. Ala,
Agrubat takit din, taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti araramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka di nagbirok. Napanda iti opisina. Nang nagputi saritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pinmanaw, adi da mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublian na. Saan da ka di amadanagan? Nangag ko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano amapasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da. Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, ta saan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Agmay-may saak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Alangarod. No anya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka ti text wenno chat ni Chloe kan ka. Awan, awan tinasakit ang bakrang ko. Isukit din ti kumura. Kat iso tinakabasol. Burbur chamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko kat isublik. Nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit tinakam ko. Ay, pakawanan nak na marswa. Diyak maawatan. Nuapay anaawananak iti ganas kan ko na. Dakas ta ka di anaganak. Kaapay nga agpad akas tati marignata. Diyak maawatan. Anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Takanayon asakit tinakam ti ipapay na. Iso akas to'y ti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito balay ni Chloe? Kabayatan ti kawan mi. Awan mat sir. Awan mat text, wano chat na. Ada pa'y siguro kwartana da jay. Kita akman, numaibos ti kwartana. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na, sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to no niya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Sana siya ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Aglablabas. Pudno ta ko nam. Ay, napanan na nga ta. Awan samat kabagyan yun dito'y apagkamangan na, sir. Wen, ta adayo ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel, tagtagtagay mo sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Ay, Apay akas jay. apay, anya tinay tagtagainat mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimar. Nakita nga addas iding iti likod ti lapayag na. Nay, kasano ti pan nakakita ako nam? Idi impangato ti doktor ti ubing. Idi igam na ti dapan. Imposipos na. Kat nagkulaidag ti ubing. Nalawag ang nakitak ti siding. Idi kwan, naulawak. Kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dingli Chloe. Kasla saan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko iti naitagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag ti inyanak ko nga ubing. Day, nagsapa ka na bimbangon. Kaslag dardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapol adamagak amin anaganak iti day tsa abulan tawan kan aldaw. Anya? Anyat sasawa mo? Mano natawan tinapalabas? Sigurado nga adda record ti ospital. No asino dagiti kaduak anaganak iti day jay nga aldaw. Ala, makamu ka. Ay, tapno madalusan ti atap mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol kadagiti a records. Agyaman ak, Jake. Italaang amalagip ko. Nga adag ayam siding tiin niya ko.
Imposible mat arugit tinakitak. Gasano na pasamak. Katawa mo siding ni Chloe. Oh, Dayta tinuktalak. No asino dagiti kaduwak ang naganak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. mala. Mga lak iti detective, tapno tumulong iti amin. Tapno saan ka nga agtaktak ka nagbanno. Plantsaam amin dagita. Kitaam day ta bestidak akabarbaro, ta plantsaam ana imbag. Aramatak day ta inton rabi. Amin ka di dagita kat plantsaak, nanang. Ada ngamin aramidan mi ita ija pagadalan. Mas importante day ta plantsaam, ngam ti kunkunam nga aramidam ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos, nanang. Ado pa ti activities mi. Kayat mo asawan, siyak tag plantsa. Plantsaak to kumain ton rabi iti daduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasam kit de, tapno malpas adagos. Isardang mo ampay tara aramidam, tay sakduan nak ititigos ko. Ilipas ko pa'y kano da ito, tatang. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas, makatigdigos akon. Ingkayon ija gripo, tatang. Isamsambot ko ngamin da iti plan-plantsaak. Anya mapan ni Jay Gripo, danga. Adda ka nga ro, para sakdo. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa'y lamapan, makaramag ka na eh. Anya jay kasla maururam? Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae? Imparabaw na ti plantsa iti kabarbaro abadok. Kat nauraman, payman. Ay ve! Ayan mo! Ay ve! Napansin daw ititigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay di na inikat nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda abadok. Ay nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, nagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin da jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito itaplantsyaan ka. Nauraman ti badok. Nanang, imbaw nak ngamin ni tatang. Darasam! Ha! Napudot pa'y laang ti plantsa. Umay ka tasikaman ti plantsak. Tamaraya ko na. Hoy! Agsabli ka ditoy! Apayatin maray ka! Ay, ti salbag a babaen. Huwento! Kamatang man ni Ivy! Taplantsak ti rupa na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at tingin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, gaputa na bartek kenaladaw asimangpet ni Chloe. Pinagungtan ni Jake daytoy. Nagpasugnod ti balasang ket sinapsapa na tinagtalaw. Ket tapno maikan iti leksyon. Pinadisable ni Jake amin ang mabalin na apangirwaran iti kwarta. Kabayatan na, mas daw ti agasawa Cristel ken Jake. Nuapay nga awan unay dandanagda iti inaramid ni Chloe. Iti sabali abangir, madanagan da Mia ken Juancho. Apudpudno ang naganak ni Chloe. Iti may sangal daw. Nauram ti pinaplansya ni Mia ken ni Ivy abistida. Itagagayan, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Tumarayak pa. Hoy! Dinak itarayan! Agsubli ka ditoy! Huwag Kamatang manday ta babae ka plantsak ti rupa na! Papanak nga tahan. Ang mga numakamatan nak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupak. Padasag ti papa ni Jibalay da Dave. Didak masurutan ni Jaya.
Sinundan niya ako ni iti kalsada. Agtaraya pa pumanlasiw iti kalsada. Pakakitaan ta iti kunkunam a detektiv. Asidigtan, dito iti imbagada pag na mapanijay. Ikarkararag ko, asapay ko matamalaw-lawagan ti amin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglibor? Iso anak ko na nga nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anakapsot iti. Nakitak a talaga ti siding, sakbay anawananak iti puot. Tiyakon ammo, ti simmaruno anapasamak. At idi iti dalan ko nagapu iti Manila. Iti nagpasngay ka. Iso adyak na abutanin. Maawatak magkit. Ha! Ada babae nga tartaray. Ti pleno ko! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitain. Ay sus. Ayan na nga eh. Naitarayan na kakadi ni Ivy. Iti nakita na akam kamatay. Dinardaras na tinagbalasiw. Diyak apo no natalan. Apay nga rod a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso na atalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Intanto kitain inton madamdama ah. No intaray, tinakadong parken ko na, ospital. When no, intarayan da. Nakitam ko ma at tinakadong parken ko ana. Tadawatan ta iti dakkel agatad. Ay, nalipatag bitay. Nagama ka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatag kami. Awan pa'y puot ti balasan. Apay kastoy tirignak. Madanagan ako unay. Asidig tayo na iti ospital. Pagkalma ang tiniknam. Nakakaasi ti tsura na. Awan puot na. Limitam ti takyag. Kanabaga na. Awan mo't unay tinadangran kan ko na. Ta nakapreno ang adagos itay. Apay, kasla na bang badnog nagtartaray? Ada tayo niti ospital. Malakarod! Bumabatan! Sinalbag? Saan na ka makairuar iti kwarta? Di dak matawagan. Wenno sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awanan ti kwarta. Pimanawak pa ijabalay ti gayam ko. Papanak nga roditan. Sapay mabisina kun. Maysan nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adda pa ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanin ti para trabaho dito'y balay. Ay, sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ay, awan agluto iti kananta inton madamdama. Ay, sige man lang ay. Visit kit day. Jak lakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino nga iti mga ramid kadagita. Ay, sabagay ah. Awan ti baba unay. No awan tayo babae. Iso nga inta kitaan tapno addag trabaho dito'y balay. Amangan no makapanaw. Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta tinaramid da a test. Apay nga ron, nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog, ken na-stress. Sana nayunan iti pan nakakigtot na gapu iti pan nakadungpar na. Pero mi adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin ako na kriminal. Kasano ko mga agbalin ka a kriminal, kat saan mumot nga ingagara. Diyak man mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apa man, nanaplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam anakadungparan na. Awan mo nagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tungpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakarwan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagi din. Tayo maturog. Asino nga iti agluto ka nagsakdo. Saan pa'y anaplansya ti badok? Tanauram met di bistidak. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anya nga taramidin ta nito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Sino pa'y itan ti agtrabaho iyay balay?
Kumusta ka, iha? Kumusta ang tirik nam? Sa dino ti ayan ko? Sino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat na ganda giti dadakkel mo. Awagan ta ida. Taumay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan tinadakkel ko. Ha? Apay, nagtalaw ka kadi. Nagdarayak, takam kamaten da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya? Apay aplansyahan da tirupang. Naranggas na kanyak, ma'am. Irurumandag. Anyat basol mo. Apay aplansyahan da ka ako nam. Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang amapan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo Tay di makadano nag-ijibalay mi. Anak kasusoon iti timba. Isabsabat ni nanang ti plantsa. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am. Iso akala at abimalasiw ka iti kalsada? Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Oh, kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Masya nakunay kan kuana. Ala, umayak to dita, nurumwarak dito opisina. O sige, taurayan ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybay akpay lang nga makaturog. Takas lakayat na pa'y ti maturog. Inawaga mo, dagiti dadakkel na? Saan? Di na kaya. Tanaranggas da kanugan kuana. Intarayan na ida. Tadakran da kanu. Anya, udno ka di data. Uwan. Makasangit anang ibaga. Panagkunak saan nga agul-ulbod. Malangarod, urayan dak dita. Bye! Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Manganta ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijay nga. Anya nga itati kanenta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Ay, daytoy itatirigat na. Awan ti baunta. Apay, di pala si Mangput May, dayjay nga ibay. No ayan nakit nga taa. Nunap na panan na. Ay, sapay dita pa'y nagsweldo. Inta ko mamangan ni Jerwar. Iha, kumusta itang tirik nam? Mayat-matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Tamakaawid kan. Kabutang ko dananang kan tatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yu. Uray awan sweldo. Basta ang tuloy ak nga agadal, ma'am. Pagad-adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. Nujak agkamali. Siyak ti makagunod. Iti kangatuan apamadayaw. Intun agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad-adalak. Kadayon mo't asyak ti makagunod iti kangatuan apang madayaw. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yu. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No di kat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umahayak iti balayo. When, yawid da ka ijay balay, apaman ang makarwar ka dito ospital. Daytoy ti balay mi, iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ako unay, ma'am. Nagdakkel maggayam ti balayo. Wen, iha. Medyo adon tilangan mo. Gapoy ti pan naka-ospital mo. Nangalaak iti medical certificate nga ipakitam ijay pagadalan yo. Agyaman akmanen, ma'am. O sige. Ingka pa'y aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako unay, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga.
Kas kaila santa. Kasta ko man nanang ko. Nalabos mo't day ta santa ako nam, iha. Sika? Ha? Amira, am-amom day ti balasang? Di kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am? Oh, apay anas daaw kalaunay nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira? Kasla, nakitkita kayon. Nakakitkita ang nga takada kayo. Kwa? Ay, jakan mo akan ka, basang. Saan nga ta nga dagayng ingas ko nakitam? Basta da nakakitkita ang kada kayo, Nana. Ngam nabayagan. Lagi pagpay. No sa di, no tinakakitkita ang kada kayo. Amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta? Apay naglangan ka iti makadomingo? Inadong parak itilogan. Katimpandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat no? Saan mat kiti unay anapigsa? Limitem laang titakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka? Di dapay siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinanggipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo? Diyak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po tinakadungpar kanyak. Nagpayawid ak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmati ka no ti bagina, ma'am. Isa asyak tinagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Diyak nagbidot anang iyawid kan ka. Angam, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto, taan ngamin agtrabaho iti balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga iso dati pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na dinggin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay sagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy, apag isumet alumabas ti lugan da Jay, ket nasagid ti balasang, pimanaw adagos ni Juancho, adi na nabigbig ti nakapadungpar ken ni Ivy. Intaray met adagos dagiti agasawa ti balasang iti ospital, ket idi makapud na itoy. Kinalikaguman na nga ijay balay da Cristel ti pakiawidan na. Iti sabali a pangir, masursuron ken mabisin ni Chloe, ta saan a makairwar iti kwarta. Idinadanon ti panagawid da Cristel, insurot da ni Ivy, nasdaaw ni Amira. Mariribukan ti katulong no ibutaktaknan ti palimad. Itagagayem, dinggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ti panagtrabahom laka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga iso dati pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan.
Taam mo da ang nagkamalida. No agdarum ka, sigurado ang madusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko pa'y laida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Adan, napanay ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko ang naganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sama ti ospital idi. Ti ngay sigod nga ospital. Nairaman nga ta, dagiti daan a records idi na uram ti daan nga ospital. Dahil tati ditayam mo. Sapay lako mga rod, taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam. Adda kayat ko adoktalan, Amira. Doktalan ko na, madam. Anya ngay dayjay. Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy. Wen, nalagaan tirik nakan ko na. Nagsingpat nga ubing. Kat ni Senyorita Chloe, madam. Saan yung kadi apasapol? Awan tinang papanaw kan ko na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbang tadwa talaan dito'y salas, balasang kaw. Di mo kadi kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingag. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kadi, basang? Nana. Day tinaudi. Kat plantsaon ko man ni nanang tirupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan tilugan anang sagid kanyak. Apay plantsaan na ti rupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaon nak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amuan na uram gayam ti bestida ni nanang a plan-plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kastagayam ka ulpit ti dadakkel mo? Kasano ngay numay da kaalaan dito eh? Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin tirik na, kada Ma'am Cristel. Kan, sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasakit din ti anak da. Ah? Anak da, kunam? Ay, kwa, nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan expoiled ngamin. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay maamakak. Ang mga numaamuan ti masiknan ang naatalan gapot akam kamatag. Makabasol ta nga ta, no ibagana. Ay kat sigurado day ta. Jak laki di kayat ti mabalog. May raman ka pa'y tasikatin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Dita ka di sa pulon? Kasano no nagpulong kadagiti masiknan? Kayat mo kadi ang mabalod ta. Ay pakpakawan. Day takot may balbalodan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga agawid? Day tangarod ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Asino ka di daytoy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupang? Di na ka di sapsapulan ta papakan, mama? Ay, kunada mo asi ka kano ti pimanaw. Isu asi ka kanumat ti makaamong agawid. Anya, magtanda kita anaganak? Di da pa'y amo sapulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit naman timbagam? Adak di perwar? Kasano nga'y bagam nga da ti anak da dita? Ah? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak, paikit din. Ay, si kaabak-bakatan! Agkabaw kansan! Saan mo nga mo ti sasawam? Ah, ay, pasensyan. Bye. Ay,
Nailawan ko nga imbaga. Nyamat day to yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung madita lamisaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen na rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak di taagdan. Nabannog sa idinagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilukpok ta ilutak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita. Inayadak nga ilutan, ma'am. Oh, Mhm. nagmayatan, anak ko. Baka ginawak. Nagsingpet ka nga ubing. Hanggang apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinidpidot daklaan. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpat nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan iti pagadalan da. Bareng ano di daalan diti balay. Panagkunakit kayat na matagyan ditoy. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbang pet ni Chloe. No naibusen ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi akababalin na. Imbagpahay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. No apay kas dyan na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibet ti detektive. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Awan ka din tinamnamak amalaw-lawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpas ngay ka? Wen, Jake. Ngam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jak mo't nga minon kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiding iti likod ti lapayag ti pasngay ko. Magkintayagak iti bagbagam Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak. Kadjakon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwardakan iti delivery room. Sika nga umunat inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idi addan puot ko. Kinidaw ko ayag dati anak ko. Kat nalipat akon, ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag ko man. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagan pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalawak ta na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asim mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mo't tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ni Chloe, akanayon nga itulod ti Logan, itigay ti asidag ti pagadalan ni? Agamam mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaamam mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak amam mo, nana. Agasidag laang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agamam mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ija ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka di linablabid mo dita. Anya kumangay ti labidag.
Ang kwa, adda ni... Ada ka din ni Chloe. Ay, saan? Dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga itimbagang. Imbaga ka, imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama ka ammo mat nga agsublay. Sinalbag dagiging agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektiv. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod ng ospital. Awanin na ti record. Apay nga ta pasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradong kadi adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw. Tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalik ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang. Ada nga minbulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inak sagadan. Ay, sige man nga rod balasang ko. Imbag lakit din tadda ka akadwak dito eh. Awan nga ming klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. Subadakmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan-rana na nakaumay ka dito'y balay da. Nagsaya atay. Ada kayong matgayam diti asidag ti swimming pool, ma'am. Ammom ka di ti aglangoy, iha? Saan, ma'am? Tiyakpay napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na. Agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y linom. Wen, ma'am. Agawa ak ti agdalos, tap na aglangoy ta. Isuro dak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro na kano ni Ma'am Cristel. Nakaan-anos ni Ma'am Cristel kanya. Nagpintas pa'y. Maglaak man itiigit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag. Aguray ka. Saan mat ani bakat amira ti agsagsagad? Ada ka ti sa bali ang katulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan? Aglangoy ka! Nagdi mo kaya ti malmas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimet direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Bueno papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Aglangoy ka! Na di mo kayak ti malmas! Anya ka dito inaramid mo? Awan ti naramid ko! Agin
langoy? Di namat gayap amo ti aglangoy? Nakitak ti inaramid mo. Induron mo ni Ivy. Masapol nga alawak. Ignorante. Apay nga da ka dito'y swimming pool. No di mo amo ti aglangoy. Adto'y titwalya, anak. Agyaman iti pa ng tulong yung kanyak, ma'am. Apay nga induron mo ni Ivy. Ha? Chloe? Mama, asino day ta babae? Tay sakit mo launay. Ti saludsod ko, tisong batam. Apay nga induron mo? Saan kumat nga induron Saan kan nga aglibak? Gaputa na kitak. Apay kumano induron ko. Di ta kayo manlangan no asino man day ta babae. Surun kon. Ha? Aguray ka man, iha. Idiin pa nga tong tibuok mo ang nabalkot iti tuwalya. Apay ka di, ma'am. Pero may mati si daaw yun. Umasidag ka. Kita man tilikot tilapayag mo. Ada ngamin nakitak itay. Iso ka na yun, anak kawakray ti buok ko. Talingling dak ti siding ko, ma'am. Kita man analaing. Idi ubingak. Basit day ta, ma'am. Kabayatan a dumakdakelak. Dumakdakel mo. Darasem, mapanta iti silit ko. Ado ti damagakan ka. Awanan ti pagbadok. Namurang dami noy. Uray siyak. Jak mat makalaba. Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbata. Dagiti tungkot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button.
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Jean, manipud iti probinsya ti Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Kabato, handok ken Kalaot family ti Santa Cruz, Ilocos Sur from Liza, Kabato. Shout out kada Mary Joy, Leia Afunay, Elizalde Coles, Imelda Cabang ken Novelin Taberna. Rica Esteban, Tanya ken Ario Esteban, ti kaditikan landingan nagtipunan from John Esteban. Kakabsat ko dita Australia, isuda Kidlin ken Ann Milo, Humble Banyaga ken Jim Lawrence Marcos Lorenzo from Kidlin Milo. Kailyak dita San Juan, Quezon Isabela, isuda Nenita Purificacion, Lani Loque, Olivia Guerrero, Eli Ruiz, Jovita Batangan, ken Hildo Sugitan from Juliet ti Kuwait. Bolosan ken Leda family ti Balawan La Union from William Bolosan Sr. Makablaawan da inang Rosario Bersaval, Clarita ken Nelson Pahe, Shine ken Ayan Reyes, Clarinel ken Macmac, Julie ken LV Kabansag, Joseph Kabansag and family, kastamot da Boyet ken Norma Osalia, ken amin at taga Samonte, Quezon, Isabela, from Benny Rose, Jose ken Paul Laya, ti Barcelona, Spain. Makablaawan pa da Reynaldo Jose, John Carlo, Ayan Jester, Daisy Jen Jose, ti Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Jean. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ten dagiti padak adumdumngag. Ilingad na klaangan manang itinagan a Jean na ipasngay kan di makalak dito Ilocos Norte. Balasangak pay manang, agmay may saak nga anak. Ngam ita, ulila akon ademang. Pimusay iti sakit day di mamak, iti elementarya akpailaeng. Nimat papa, ada sakit na iti puso, nga isumat ti makagapo iti ipupusay na. Adamot padas ko kayat ko nga ibinglay kadag iti dumdum ngagmanang. Katsapay ko ma, tamakaibati iti adal kan inspirasyon, nga agserbya pagsarmingan, para kadag iti naayat adumdumngag, nga adamot pagdaldalanan da apan nubok. Ipalubos mo man nga rod arugyak ti agsalaysay, idi nakamasayag paylaeng day di patpat unay nga ama. Jin, apok, mapan ka pa'y aginan na, siya kunti makaambo ditoy. Awan pa'y pulos turog mo. Didak pagdanagan, kabailak lola. Manipod na imasayag ti amam, awan pa'y nasaya at nga inanam. Amang ano ang sakit ka ba ti kastagar aramidam? Okay ak lola, dito yak laeng. Diyak kaya tapanawan ti bangkay ni papa. Kan, kayat ko makita dagiti kagayam na nga umay makilamay. Ado, ti umay apok. Kaduan na ti santa nga amambo. Kat na ita ti pakakitaan, anasaya at atao ni papam. Taado, ti makipagladladingit, iti ipupusay na. Uwan nga rod, lola. Nagsaya at kat kuman, no damot kabsat ko amang saranay kanyak. Agmay-may sa aktumot namin nga anak. Di na ngamin kaya, titiday di mamam ti aganak iti ado, apok. Abangan ka no, sanda maipaay dagiti kasapulan niyo. Ay, nagrigat mo ti sasaadok ita, lola. Naimbaglaangan taada kayo pa'y kanilolo. Naawan kayo, jak amo no kasano akon. Di mo panunutan day taapok. Ada kami ka ni lolo, makanayo na magtarabay kan ka. Di da kabaybayan, Jean, apok.
balasang ko. Agyaman ak may kayo, Uncle Mateo. Mabalinayajak umay balasang ko. Nasingad kami nga gayam iti day di papam. Isarong bangla nga daak ditoy. Nagado ti imay, Uncle. Diyak impagarop nga adumot gayam ti gagayam day di papa. Ado tinagladingit iti ipupusay ni papam. Kat kumusta ka matan balasang ko? Kastoy, Uncle. Maladladingitan tagmay sa akon. Ulila akon adamnang. Nagsaon day ti day di mama. Imbati dakit din agmay sa. Jane, saan ka nga agmay sa balasang ko? Ha? Anya ti kaya Diyosawan, Uncle? Kinapod nun. Iso nga itala nga nakaumayag iti lamay ni papam. Tapi nanunot ko pa'y anaimbag ti may papan iti daytoy. Matikawak, Uncle Mateo. At ayun pa'y dulin kanyak ni papam iti si bibiyag pa'y. Kinunana na at mapasamak kan kuana. Itad ko kan ka daytoy. Brown envelope? Anya daytoy, Uncle? Linaon dayta nga envelope. Ti papeles ti may saan na patag-abanag anas ka na maamuam, Jane. Anya na patag-abanag, Uncle Mateo? Maamuam to apama na makitam ti linaon ti envelope. Kaya't kung agbalin ka anatip ker, kan man nakaawat, apaman amaduktalam ti linaon ti envelope. Uncle? Ngamisingasing ko akasayaatan nga asikaswampay ti may papan iti lamay ni papam. Di mo pa'y panunutan ti linaon day ta envelope. Masapo lang maitabon pa ni papam, taday ta ti kapatgan nga asikaswan tayo ita. Ti pan nakaisimpa ti amam. Iso nga ilamang mo pa lang day ta nga envelope balhasan ko. Asikaswan tayo pa'y ti may papan iti lamay ni papam. Amazing grace, how sweet the sound. Makapaikawa ti kaawanan day di papa di ti balay. Ulila akon adamang. Naawan da lolo kan lola. Unay lakat ko man ang naglidayak. Naimbaglaan ng taadada pa ito abiyag. Ti envelope nga intad kanyak na Uncle Mateo. Idi malamlamayan pa'y laang ni papa. Anya to tili na unday ito nga envelope. Ha? Birth certificate na dito eh. Akin ko kwete dito a birth certificate. Akin yung paidulin day di papa ka ni Uncle Mateo. Gio de los Reyes. Sino dito eh? Diyak ba't amo dito a Gio de los Reyes? Agoray ka. Ni Papa? Tinakalanad nga amana? Dito'y a birth certificate. Lukas na.
Ada may sabali nga anak ni Papa. Apay nga iti kaanuman. Katawan apulos tinadakdakamat day di Papa maipapan iti daytoy. Kaya tasawan daytoy. Sa anak nga agmaymay sa aputot day di Papa. At nagayam kabsat ko. Masapul amamwak amin maipapan iti daytoy. Ni Uncle Mateo, nasingad na nga agayam iti day di Papa. Kan isuti nang italkan day di Papa iti may papan iti daytoy. Sigurado nga isuti makailawlawag kanyak, maipapan iti daytoy apalimad day di Papa. Sanyang, awan ka diti madmadlaw mo ka ni Jin nga apo ko ta. Hanya ko mga idalmas. Sipod na itabon ang day di amana. Kanayon matern anak kaun-unag ti pampanunutan na. Ha? Kanayon pa yan nakaad-adayo o ti nakaiturungan ti imatang na. Ay, nadlaw ko ba't day talakay? Ngam gagangay na tawan kat nga rudan jaman. Ay ayan na tibagi na tagmay-may sa kanon. Ulilan, ademang. Sapay kumaata kasta lang nga agpaisaw. Awan kumati sa bale apakapurburiburan na. Dalmas. Kaya apay nga rin na pampanunutan ng agmay-maysan katatapay mo't ditaw. Saan tamot abay-bayan? Naibagak mo't daytan kan kwa na. Agyaman ka nung araw, tadatapay. Talusaan, di na kanon amo, no anya ti mapasamak kan kwa na ita. Taawanan, dagiti dadakkel na. Masapol nga raw na kanayon nga ipariknatakan kwa na saan nga agmay-maysa. Masapol na hindi ngayon ta kanayon. Iti kasta, di na marik na una iti kinaawanan dagiti dadakkel na. Pasensya kayo no naistorbo kayo iti umay ko dito'y balayo, Uncle Mateo. Saan mo panunutan day tabalasang ko? Kanayo na nakalukat ti pagtaangan may para kan ka. Amo yung matsiguran, no anya ti gagarak, Uncle Mateo. May papan iti dokumento nga ipaidulin kanyak day di papam. Jay, intad ko kan kay di madam matilamay. Wan, Uncle. Da kayo tinangitalkan ni Papa iti dayjay apalimad. Kaya tasangon day ta. Nabayagan nga amuyo ti amin. Jakilibak, Jane. Amo kang mariribukan ka. Ngam panawan ng tapno maamuam ti amin. Agyaman ng Uncle. Sino ni Gio? Day di Papa tinakalanad nga ama na iti birth certificate na. Jane. Kabsat ko iti day di Papa. Jay agnagan iti Gio. Wen, kabsat mo ni Gio. Ngam apay nga inlimad kanyak day di Papa. Nga dagayam kabsat ko. At induga sa laysayan balasang ko. Ngumti kang runa na makagapok. Sana kaya't day di papam amasakitan ka. Saan ka di napanunot day di Papa? Nasaksakit nga italaang amaamwak ti kinapudno. Nga adagayang
Kabsat ko, adyak mo. Jane, balasang ko. Uncle Mateo. Impatarakan day di papam ni Gio. Iti may sa kabagyan na iti probinsya. Manipod pinanawan ti inana. Inaramid na ti amin tapno sana marik na ni Gio. Noan niya ti pudno akasasaad na gapo iti kinatao na. Ngam edi di makkel. Nagrebelde. Aging kay ti saan na makontrol pa'y day di papam. Nagsardang iti panagadal na. Naibarkada. Aging kay ti nagbalin nga alkoholik. Anya? Sa dinungarod ti ayan na itan, Uncle. At iti may sa rehab. Madama nga agpapaagas. Kasta ti sitwasyon na ang napanawan day di papam. Amo na ka din tinapasamak iti day di papa. Uen balasan ko. Imbagakon kan ko na. Sakbay pa anapanak iti lamay idi day di papam. Uncle, Kaday tati pagladladingitan na unay. Tano kaano kano adandanin makarwar iti rehab nga ayan na ita. Isumatan ti ipupusay day di amayo. kaya't ko makita ti kabsat ko, Uncle. Sigurado ka, Jean? Wan, Uncle. No idi kat na ilimod kanyak ti maipapankan kwa na. Saan itan, Uncle? Kaya't ko amaam-am mo. Kan kaya't ko asaranayan iti pagdaldalhanan na ita. Sakbay a kinasaritak ni Uncle Mateo, agayem day di papak manang Emmy. Talaga nga insagana kon ti bagik, maipapan iti palimad day di papaan amwak. Diyak pulos impagarop, nga adagayam kabsat ko iti ama. Tati na imula iti isip ko, sipod pimusay dagiti dadakkel ko. Malaksid kadalolo kan lolak, agmay may sa akon, ngam saan matgayam. Iti pa nakisaritak ka ni Uncle Mateo, naglalaok tiriknak, nang runa idinaamwakon ti agdama akasasaad idi ti kabsat ko iti amak. Diyak nga rod nagsayang pay iti kanito, kat nagpakuyugak ka ni Uncle Mateo, iti lugar nga ayan ti kabsat ko iti daydi amak. Uncle Mateo, dito'y ka din ang lugar ti ayan ti kabsat ko. Wan balasan ko. Dito ita ayan ti kabsat mo manipod inserek ni papam iti dahito a facility. Nakaululi a lugar. Kasla nakaadayo iti riribok ti lubong. Dito iti napili dahito papam apag naidan ti kabsat mo tapno maagasan. Kaya't nangagbalin anormal ti panagbiag ni Gio. Awan ti uray asino ang makaam mo iti maipapankan kwa na. Siyak lang tinangital kanday di amam. Awanan ti sabali pa'y. Una yan. Nagdagsanan daytoy nga imbaklay day di papa.
Nailimad na daytoy itinaunday a panawan. Sana nalaka desisyon da ito para itiday di ama ang balasan ko. Sana magnamin na maklong ide tinagbanagan ti kapsat mo. Nagbuteng amaamuan ti tattao nang runa si ka nga anak na. Kaya't ko makita ni Gio, Uncle. Talaga ka di ang nakasagana kan, Jane. Kinapod no na, aglalaok direk na Uncle. Nga masapol nga aramidat daytoy. Sige nga, Rod. Mas ka na dumalan tayo iti proseso ti pasilidad. Sakba makasangom iti personal ti kapsat mo. Ang di kagdanag, tasya kung ti makaamoy ti amin. Sana balita malaksid iti day di papam. Siyak tinay kanuturidad ang mga sikasukan ko na. Agyaman na Uncle. Diyak mo no kasano asangop daytoy. Nga masapol ang makita kan maam-am mo ti kabsat ko. Din ni Gio. When? Siyak nga, Rod? Siyak ni manang mo, Ajin. Nang nangkuntinagan mo, gani papa? Amok nga kapsat ta. No kasta, amo mga dasabali nga anak ni Papa. Amok, manang. Takanayon ni istorya nakakanyak tayo di papa. Inka rin apay ayam amunak kan kay ti umna panawan. Gio. Ngamdya ko na oray day ta panawan manang. Nagrebelde ak amin. Inay-ay ko idi ti bagik. Ti kasasaad ko. Aging kay tinaigo mo na kita arak. Gio. Impanak dito'y tayo di papa. Tap na maagasan ak. Kat kabayatan ti kadak dito'y. Naka-amerisak. Nagbabawyak na aming inaramid ko. Dak pulo sinik ka ni ti gundaway ni papa. Amang panagnakatungpalan na ti Karina. Kat tinasakit. Pimusay na di papa. Adyak pulos nakapagkid daw iti pamakawan kan kuana. Kalaati pupusay day di Papa, Gio. Day ta tinasakit unay para kanyag. Nariknag ti panangipatagday di papa kanyag. Inaramit na ti amin. Tapno jak marik na ti kinapudno. May papanit ti kinataok. Aputot nak. Gapay ti panagbasol na kada kayo pamilya na. Amo ka narigat para kan kuana. Kapot na ilimlimad nagkat nga ron kada kayo. Anya tinsupad ko kan kuana. Tilaan pagik ti pinanunot ko. Amok. May isa ka makagapo no apay na sa papin mo sa di papa. Saan apod mo day ta? Saan mo apabasulan ti bagim, Gio? Nanabit. Talaga nagpatinggalaangan ijay ti biyag day di Papa. Ngam kasano pa masabalitag ti kinaimbag kanyak day di papa. Kasano pa may parik nagtinalaos sa panangipatag ko kan kuana. Kitawan matan. Nukano dandani akong makarmariti day tayo lugar na yan ko ita. Maawatan ka, Gio. Tinapatag ita. Imimbag kan. Kat manipon ita. Saan ka nagmaymaysa? Adda ak amanang mo. Diyak ka mo no kasano ak amang ruli. Ngam kayat ka makadan na. Ading ko.
Agyaman na kiti pananaklan mo kanyag. Manang. Mapanpanak nagakitan. Timbag mga kanya kininayin ni Papa. Anong tang ti Aldaw nga agdadanla tayo matlang. Kaspay sa pamilya. Iso na lang dawan matanday ni Papa. Saan ko na magkatanda? Niyang, Rabeen, apay kang awan pa'y di apaw. Itay pa'y bigat apin manaw. Ada nga rod ka no napatag apapananda iti gayem na. Agam Rabeen, rumbang ko mga adan dito'y balay. Subang petulat ta ka de. Di ka kati madanagan. Ang mga no importante mo tinapananda iti gayem na. Kasano ajak madanagan ngay kat italaeng anapasamak ti kastaw. Ang mga no sa bali matan tinasomok di apo ka. Ay na, saan ka man nagpanunot iti kasta dalmas? Nasingput ni Jane. Di nang tumarami di kas iti anyaman na pampanunutam. Ay, sanyang. Basta aguray ka lang. Ay no bilang tasad. Nay, aguray ka. Ti apo ko tanti umawawag. Mabitlaan tasong bata. Gio. Nasayat na't manang. Naimbag man ta nakapasyar ka manan. Di mat ingkarikan ka. Akanain ka asarungkaran kabayatan nga adda ka ditoy. Agyaman ak manang. Nakasingsingpat ka kanyak. Rumbang laang ading ko. Gaputag kabsat ta. Amo ka kastoy matlaang ti kayat ama pasamak day di papa. No si bibiyag pay ko ma. Manang. Ikarik ading. Apaman arumwar ka ditoy. Saan tanton nga agsina apulos. Ininot ngayam amo ka iti sirkulasyon nga ayan ko ita. Nakababay na maamuan da nga dagayam kabsat may terwar. Ang mga no pakababalawan pa day tati pamilyayo. Saan, ading ko? Ipudnok matan ka da lolo kan lola ti maipapankan ka. Kat amok amaaklunda kamat. Kas kamang ti pamilyami. Iladawan tiriknak, sipod na amok ti kabsat ko manang Emmy. Manipod idin, kanayonan asarong karak iti ayan na. Impariknak nga da pamilya na nga agururay iti irurar na iti rehabilitation center. Nakita ka nariknak mo ti kinaragsak ti kabsat ko. Kat amok adinan ay ayan ti bagina, agsipod taadda akon amang ipatpatagkan kwa na. Kan madadaan amang taripato kan kuana. Ididamo, kanayon adamagan da lolo kan lolak no sa dino ti papapanak. Diyak pa'y ngamin imbaga kadakwada ti maipapan iti kabsat ko. Agingga ididandanin rumwar ti kabsat ko iti rehabilitation center. Impudnok kada lolo kan lola ti maipapan kan ni Gio.
na jay ko nam nga ibagam kada kami kanilolo, apok. Huwag ngagpaisaw. Kasla importante unay day ta nga ibagam apaw. Talaga nga importante, lolo. Lola, katamok amaklaat kayo iti ipudnok kada kayo. Nay, anya day ta, Jane. Lolo? Lola? Kayat ko amaamuan nyo, nga adda kabsat ko iti daydi papa. Anya? Agpaiso ka diti ibagbagam apaw. Kasano na amuam di maipapan iti day ka? Nabayag nga inlimod dayto ni papa. Awan apulos na kaam mo, ultimo da kayo. Saan ka di? Wan apaw. Awan apulos tinaamuan be. Nga dagayam sa bali nga anak day di papam. Hanggang kasano anaamuam ti maipapankan ko na apok. Wan ngagpaisaw, Jane. Ada dokumento nga impaidulan day di papaka ni Uncle Mateo. Jay kasi nga dan agayam na. Kat imbiling na nga itad na kanyak day jay, no kiddawan ng tigundaway. Ijay anaamuak ti maipapan iti kabsat ko. Ni Gio. Anya? Sa dino nga ro din tayan ti kabsat mo apaw. Pwede mo inkuyog dito balay tapno maam-amumi mat kanilolam. Huwag nagpaiso apok. Kanasino nga iti inana. Pinanawan ti inana, idi maladaga payla ang lola. Iso nga impatarakan ni papa iti may sa kabagyan na iti probinsyada. Idi di makal, nagrebelde idi naamuan na ti maipapan iti sitwasyon na. Anya? Ay, Diyos ko. Ayan nga ron itan ti kabsat mo, Jane. Ada iti may sa rehabilitation center, lolo. Ijay tinangipanan kan kwa na day di papa, tapno maagasan. Namdaksang gasat. Kasaanan anauray day di papa ti panagimbag ni ading ko. Anya nga ron ti planom ita, Jane? Apaman ang makarwar. Kaya't ko kumangag na agmatan dito'y balay, lolo, lola. Diyak kayatan ang maisina kanyak ti kabsat ko. Kaya't ko nga iparik na kankwana, nga addapay la pamilyana. Nasayaan day ta apampanunutam apaw. Daram day jay, iso arumbang laan nga akluluam. Umanugot kayo kadi nga, agyanan dito'y balay ti kabsat ko, iti day di papa, lolo, lola. Wala apaw. Apay din asaan? Ay kaya't milaunay Jane. Kan maragsakan kami para kan kaapok. Ngamen, mapunas mo ti panangipag-arup mo, ngagmay-may sa kalaang ito'y abiyag. Ngamen, adagayam kabsat mo, iti day di papam. Agyaman ak, lola, lolo, dandanin rumor ni Gio iti rehab. Katapaman ang makaruwar, ikuyog kunton dito'y balay. Ala, umunag ka anin. Adda di tada lolo kan lola. Nakababain samat, manang. Awan ti rumbang apagbainam, Gio. Kamang ka ti pamilya, kat balay mo mat daytoy. Agyaman ak manang. Ala, agtugaw ka pa'y, kaayabak da lolo kan lola. Agyaman ak manang. Lolo? Lola! Ada kamin ka ni ading ko. Ay, asaya ata simangpot kayo nga agkabsat. Itay da kayo pa'y nga ururayan, apo. Lolo? Lola? Iso ni Gio? Ading ko.
Naimbag nga aldaw yo, lolo, lola. Agmano ak, Kasan na ka ti Diyos, apok. lola. Kasya na ka ti Diyos, apok. Si kagayam ti bagbaga ni Gina kabsat na. Maragsakan kami tadakan dito, Gio. Kamaudyanan na, namamuda kamatlaangan iti personal, apok. Ha? Oo, apay Gio, apok. Tumartaraigid mo tandag iti luwam. Pasensya kayon. Diyak namin ninamnama da ito eh. Agyaman na kiti pa ng pasangbayo kanyak, lola, lolo. Diyak impagarup ang maaklundak kas pamilyayo. Ginapod no na. Mababay na kada kayo. Nangruna ka ni Manang Jean. Awan ti rombang apagbainam ading ko. Kamang ka ti pamilya, iso abalay mo matanda ito'y. Husto ni manang mo, Jen, apok. Naipundar day di papayaw, day ti abalay. Iso ako kuwayong arod day to nga agkapsat. Husto ni Loloyo. Amin anay bati day di papayo, kukwayong agkabsat. Ay, kailalalaang taawanan day di papayo. Di nan may mataangan day ti agundaway nga agkadwa kayon nga agkabsat. Wanarod, Lola. Amo ka maragragsakan ita ni Papa iti sidong tinamarswa. Podno la unay day ta ako naam, Jen, apaw. Anya nga iti planom ita? Pagtuluyak nga agadal ni Gio, inton umaya pa nagsasarak, Lolo. Lola? Ha? Kaya't ko ang makaturpos mo't iti panagadal na. Tapno maisagana na tinasaya at to ang masakbayan na. Mayat ka ka di iti planok, ading? Uwan manang. Agyaman na kaunay. Di kagdanag. San kanto mapaay? Aramidak ti amin na kayat mo. Kaspang subad ko iti kinaimbag mo kanyak. Maragsakan kami kan ni Loloyo. Iti makit-kita mi alin na ganyong agkabsat. Ang pinatag kan agsinaranay kayo nga agkabsat iti rigat man wano ginawa. Kan iti anyaman a panubok adumteng iti biyagyo. Agyaman akta ganyo tikid daw ko nga agkita tayo, Uncle Mateo. Anyaman nga oras akasapulan na. Kanayon ang nakasagana balasang ko. Kaya't ko ti agyaman iti ado at tulong yung kanya. Nang runa iti panakaamamok iti kabsat ko. Diyak lang pagarup nga dagayam kastoy apakasaritaan ti pamilyami. Awan anyaman na, Jane, balasang ko. Amo ka narigat ti sitwasyon mo. Ang magyaman naktanaklon mo akabsat ni Gio. Apay kat din nasaan, Uncle? Kaya't ko nga iparik na ka ni Gio, asaan nga agmaymaysa. Nga adda lugar na iti pamilyami. Talaga nasaya at ka, balasang ko. Kapat gan itakot naklon mo ti kabsat mo. Ken patpatgam unay. Dahil tatimang bukal ken mang patibker iti may sa pamilya. Agyaman na kiti panang tartarabayo kada kami, Uncle Mateo. Dakkel nga utang mi anaimbag anakam kada kayo. Dagiti naaramidan nyo para iti pamilyami. Awan anyaman na kunakmat. Maragsakan ak unay para kada kayo nga agkabsat. Kat ikarik nga anyaman ti mabalin ko nga itulong. Di ka agpangadwa nga umasidag kanyak. Nakasagana ka mang tarabay kada kayo aging ga iti si Bibiaga. Agyaman na Uncle Mateo. Nasapa man anapanawan na kami day di papa. Adda kamot iti sibay mi.
Kaya riga munti may kadwa nga amami iti kabsat ko. Naulilak man ademang, kaya rigan na nga adalat tamot may kadwa nga amak, babaan ka ni Uncle Mateo manang Emmy. Ti kasi nga dan agayam day di amak, nga isumat laang ti dalan, no apay anaamwak ti amin, nang runa ti palimad day di amak. Ti panakamamok iti kabsat ko, ti ibilbilang ko amay sa akadakkelan aparabor ti Diyos kanyak. Agdadata nakabasol day di papak. Ngam nalauslat ta ti panagyaman ko kenkwana, tauray inlimod na kada kami ti amin. Saan namat abinaybayan ti kabsat ko, nga iso ti mangpumpun no ita, iti kaawandan iti day di mama. Mamati ak nga da plano ti Diyos, iso anapasamak dagidi apagten iti pamilyami. Itamanang madamati panangituloy ni ading ko adjiyo iti panagadal na. Kat maragsakan ak unay, tamakitak ti kinasaetnan nga agadal. Malaksid ka ni Uncle Mateo, adapay mo't dalolo ken lola amang tartarabay kada kami. Iso anaragsak kami amin, nga agnumnumar kadagiti na ibati kada kami anagbannugan day di papa. Sapay kumata nakaibati iti adal to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Jean. Pagayam ko a Jean, pudno ti kunam nga amin apasamak ket paset ti plano ti Diyos. Kas kuma iti napasamak iti pamilyayo. Nasapak ka na ulila, ngam ita, kadandan namon ti kabsat mo akabinadang mo iti anyaman nga oras a masapol mo. Katdayawon ka pagayam ko, tas ipupuso nga inaklon mo adagos ti kabsat mo, nga inlimod kan kaday di papam, iti naunday a panawan. Nasayaat ka nga anak kan kabsat, iso anam na maam ti adadupay aparabor, nga ipaay ti Diyos. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsakyo nga agkabsat, kat matunoy amin, nga arapa apyo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Kastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipngat ti aglawlaw para kanyak.
Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elmo at taga Vigan, Ilocos Sur, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Christopher Bargado, Charles Clyde Bargado, kan Team Common, Tinangalaswan, Amulong, Cagayan, from Chari Bargado. Corpus family, Rizal, Santiago City, from Rowelin Corpus. Shout out kada Alfie Bahian, Joan Rovillos, kan Nati Agustin. Matusalan family, da Jenny Lynn, Kimberly, kan Lady Len, Tisicho Corpus, Barukbok, Isabela, from Nelia Limon. Nisperos, Cristobal, Afalia, kan Sagon family, from Beng Sagon. Velasquez kan Bukwan family, kan amin at taga Nagilian La Union, from Imelda Velasquez. Baysak family, datatang Nelson, inang Lorelyn, Christine, Jane, Caleb kan Amari, ti San Antonio, Ilagan City, Isabela, from Vadraisin. Happy birthday LCM Manangan, ti Inabaan Sur, Rosario La Union, from Carolina Villanueva, Manangan. Kayong de los Reyes kan Abalos family, ti Nueva Vizcaya kan Banawe, from Gina Abalos. Gerald Tuna, ti BDO Main Branch Lawag, from Ruby Chanang, ti Aquamarine, Hong Kong. Belated happy birthday kada Joy Lee, Romel, Jairus, Elficia. Kablaawan pa ti Ekin kan Bakiran family, ti San Roque, Burgos, Isabela, from Orly, Bakiran. Makablaawan ni inang Nati Dumenden, Magnus kan Yashika, ti Apari, Cagayan, from MJ Antolin. Papa Rodrigo kan Mama Daisy Garcia, from Samantha Garcia, ti Muñoz West, Rojas, Isabela. Mundo Terrenal kan Alejo family, ti Tangadan, San Quintin, Isabela, from Leniki Alejo.
Tatang Jelly, Nazarene, Angela, kan Armel from Melanie. Alonso, Tanyesa, Maliaga family ti Alakapan. Kastamot ni Esther Maliaga Domingo and family from Cuse, Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr., ti Ramon Isabela from Linda Pasion. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Elmo. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo ang nakaradkad adanunan to'y surat ko. Nakapagsuratak tadamot kapadasan ti pamilyami, akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Kat sapay lakuma ta makaibati iti adal. Ilingad na klaangan manang itinagan nga Elmo na pagklanak nga Ilocano. Agsipod tanayanak kandi makalak ijay vegan Ilocos Sur ngam adak ita ditoy Canada. Kas kadagiti daduma akakailyan nga adda iti balasiw taaw, nagbalinan aliwliwak ti agdengeg kadagiti drama nga Iloco, tamalaksid aliwliwa, punasan na pa'y ti homesickness, nga iso ti kang runaan akalaban mi, nga adayo di tapagilyan tayo. Mamati ka man wano saan manang, dakkala panagyaman ko kadagiti kas kada kayo, nga agiyap upload iti kakastoy a drama, ta iso tinamatibkar kanya, idi pandemya. Baruak pa'y manang, dua kami nga agkabsat, ngam nasapa apimusay day di manong ko gapo iti aksidente. Iso asisya kon akad kadwa ni mama, tanasapa akmat ana ulila iti ama. Sapay ko mamanang tamapilimat ama ikanbiag to'y surat ko. Tapat check nga ado anabalitukan nga adal ti maagsaw ditoy. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agad adalak paylaan, kat adda akpaylaan, dita Pilipinas. Agyaman na Elmo iho. Kinaduan nak manan dito'y ayan titanam day di papam, kan tikabsat mo. Death anniversary ni Manong ita, mama. Rumbang lang nga umay tayo mo't sarungkaran titanam na. Kasla kaano lang day di adapay akad kadwata day di Manong mo. Ngam ita, saan tan makita pulos? Sana bali, mama. Ta nagkita dan ka ni Papa iti pagarian ti na Marswa. Basta kit daun ta, akanayin ko matarabayan data. Wan iho, naimbaglaangan, tada kapayakad kaduak ditoy. Ika gumaktaglup pa si ti panagadal ko, mama. Tapno makatrabaho akmaten. Kit namnamaan nyo, asaan kayo baybayan? Oh, apa nagsunay kayo tinaunag, mama? Pampanunutak lang amin iho. Kasano dumapan kanto matan ag trabaho iti adayo adiso. Kasano aktulaangan ngay. Mama, kas na ko nakon, saan kayo abaybayan? Basta agtalag kayo kumakanyak. Elmo, anak. Ayun kayam. Mabunyagan ng diapo ko ni Auntie Carntrenton bigat. May saka na aninong. Isa mapantan to, mama. Ay, wala iho. Awan nga agpaiso. Dakal matan diapo ko na. Wan, mama. Sumurot kayo ito yung simbahan, ha? Awan iho. Nabayag mat basitan ajak na isarong iti simbaan. Iso sige, sumurotakkan ka inton bigat. Mama, dito kang agtugaw.
Mapanak tulatan tayo dagiti padak ang mga anak iti bunyag iton mga rugin ti seremonya. Nagpintas matanda ito asimbaan ni iho. Agam, adumat gayam dagiti mabunyagan nga ubing. Wen mama, kasto yamin nga daw ti schedule ti bunyag. Iso nga daw ti mabunyagan ita. Oh, apay mama, kasla da nakita yung nakakigtutan nyo. Kita kami dya may sa mabunyagan iti day dya banda. Kan ti inana. Ha? Dayjay ka di mama? Apay, pamilyar ka da kayo dayjay babae? Wan iho. Ha? Nujak mariro. Isu jay anak ti may sa trabahador tayo ijay talon. Idi si bibiyag pay day dimon akabsat mo. Nililia, ti bagbagada kaayan-ayat ni Mon. Ngampulos asaan nga inaklon ni manong mo, nga adda relasyon da. Ha? Ni, apay ngay mama? Diyan mo, nga mga no maamak ide maamuak nga anak ti trabahador tayo ti kaayan-ayat na. Awan mo ti dakas na saan ka di mama? Wen iho, iso nga inuray ko nga aklunan na kanyak. Ngam awan na uray ko. Aging gapim musay. Ngam, apay na, nga itaan nakita. Kalaat ang nagtibayo ak. Nangrunak at ada ubing apabunyagan na. Anya ti, kaya ti asawan mama. Diyak mo iho. Ngam, adag parparik na kanyak. Kat day tati jak maawatan. Mama, adalo man ti rabi eh. Ngam, may-mayon kayo pailaan. Diyak man amo iho. Ngam kalaat analagip ko day di manong mo. Panagrik na kasla dalaang ditoy. Saan nga taga po itinakita yung akon kunayo akaayan-ayat na idi, mama? Mabalin akasta. Nakiasawa kaya man. Tadamot impabunyag ng anak na. Nakitam ka di lang ati asawa na, iho? Awan mo tinakita ka lalaki ti abay na mama. Malaksit ka dagi tininong kaninang ti ubing nga pabunyagan na. Ne, apay ngay. No nakiasawa, rumbang ko mga adda ti ama ti ubing itay mabunbunyagan. Anya ka di ti pakainaiganday ta kada kayo, mama. Kayat ko ang makasarita ni Lilia. Adda kayat ko atakwatan kan kwa na. Ha? Padasam nga amuan, no adada pa'y itisigod apag nanaadanda. Sige mama. Aramidak na ita. Ngamti kasayatan ng aramidan tayo ita. Agin na nata yun tani. Adalo mong tirabi eh. Alat, umay kan mama. Itulod kan, ijisilid mo. Naimbaga bigat yo, manang. Ha? Anya ti masapon mo, ading ko? Amunak ka di, manang? Uwan. Sika ti ading day dimon. Saan ka di? Nasayat mo't na amudak gaya, manang. Pasensya ka na. Ta saan ka unay na mailasin? Si kagayam ti anak di may sa trabahador da mamay di talon iti? Uwan. Nabayag ka nagtrabaho kada kayo ni amang ko. Ngam idi kapsutan.
saan min a pinagtrabaho, Pay? Pasensya ka na naistorbo ka, manang. Ngam pasapsapol na ka ngamin ni mama. Ha? Apay ka no? Adda ka na dagiti balaga kaya't nasa ludsudan kan ka, manang. Kaya't no mabalin, umayta ka kumapasyaran dito balayo. Sige, Ading. Mabalin mat. Umay kayo lata. Nakalukat ti balay mi para kada kayo. Mas daawa, idibinilin nak ni mama ang makisarita ka ni Lilia manang Emmy. Ngam nagtulnog aklatan. Dua atawan matan tinapalabas, manipod pimusay day di kabsat ko. Ngam saan pa'y ang nakailiw-liwag ni mama. Iti nga rod may sa nga aldaw nga idadaray mi iti may sa apabunyag. Nakita na ti anak ti sigod at trabahador mi iti talon nga ibagbagada kano akaayan-ayat day di manong ko. Ngam aging ga iti pimusay, di napulos inaklon ken ni mama nga adda kaayan-ayat na. Diyak amo no anya ti simken iti panunot ni mama, idi binilin nak amangidanon ken ni manang Lilia, akayat na ang makasarita. Naimbag nga aldaw mo, balasang ko. Naimbag nga aldaw yumat, madam. Pasensya ka, no naistorbo ka. Saan mat, madam? Sige, dumanon kayo. Pasensyaan nyo lakumantoy basit abalay mi. Awan anyaman na. Agtugaw kayo, madam. Agyaman na kiha. Adda ka no, kaya't yung alaw-lawagan kanyak, madam? Wen balasang ko. Maipapan ka na kayo iti daydimon nga anak ko. Ha? Adala sa magmamano abanag, kayat ko sa ludsudan kan ka. Nakiasawa ka mo't gaya man. Nakita kami di ubing a pinabunyagam. Anak yu iti asawa? Anak ko, madam. Kat awan asawa. Tasa anak-anak asawa apulos. Anya? Ang kasano anaadaan ka iti anak a pinabunyagam? Madam. Amo kati may papankada kami iti daydimon ti gagarayo. Aklunak. Kaayan-ayat ko daydimon, madam. Apay adi na inaklon kanyak. Namin ano adinamag ko. Ngam awan ti imbaga na. Aging ga idipimusay ga po iti aksidente. Ay ayatek unay daydimon, madam. Hanggang apay nga inlimad yu ti relasyon nyo. Apay asaan nga inaklon daydimon akaayan-ayat na kagayam. Gaputa amangan kanunotob nga rin nyo ti relasyon mi. Taanak-nakla ang ti trabahador yu iti talon. Anya? Oh. No, kunam, adi ka nakiasawa. Sino nga rod ti ama ti ubing a pinabunyagam? Daydim, mon, madam. Ha? Iso ti ama ti anak ko. Anya? Lukas na.
Oh, Diyos ko. Sakbay apin mo say day dimon. Amunan ama si kugak, madam. Ngam awan kirad na amang ipod no kada kayo. Iso nga idipin mo say gapo iti day di nga aksidente. Jak mo nagparparang kada kayo. Tadyak kayat, asyak ti mangirugi iti riribok, iti pamilyayo. Amangan ngamin no saan kayo amamati animon ti ama ti anak ko. Ay, sumat lagayam nga idi nakita kayo iti anak mo iti simbaan. Sa bali tinariknak. Day panagip adagos kanyak day di anak ko. Ay, sumat lagayam nagragot akunay ama kisarita. Tadakayam palimad ama doktanak. Pasensya kayon, madam. Awan ranta ka mangriribok kada kayo. Kan di ko mapanunutan nga da ka sa pulak kada kayo. Amo kasaan nga ganayon ang mailimod ko ti kinapudno. Nang runa no dumakelton ti anak ko. Kat agdamag, maipapan iti amana. No kasta, impudno mon kada madam nga ada anak yu iti day di mon anak ko. Kapilitan, tatang. Tamarik na kat talaga akayat amaamuan ni madam ti maipapan iti relasyon mi iti anak na. Kahit anya nga iti reaksyon na, Lilia. Saan ka di anak kaungad? Saan, tatang? Nalapit ang nagbaliwan, manipod pimusay di anak na. Nalabers nga minti kina-stricto ide ni madam. Iso ang nagbutang day di maun, anang ipudnukin kwa na iti maipapan kada kayaw. Nabang aranak idi nakitak ti reaksyon na, tatang. Kunak no kaungat nak. No pagsasawan nak. Ngam saan mat. Tilangan ikarkararag ko iti Diyos. Sapay ko matabigbigan da ka pamilya ti anak ko. Umdas kanya kon dayjay, tatang. Saan akon amang namnama iti uray anyapay nga ipaayda iti anak ko. Husto ka anak ko. Kinabailang mainsakad ti anak mo, manipod pimusay ti amana. Iso nga amok, amas kabailang pa'y ita. Amok anaragsakan ni Mon. Tanaamuanan ti inana ti palimad anabayagan nga inlemeng na iti inana. Wen anak ko. Kang runaan na, maragsak anak paray ti apok. Tadumakkel nga awan ti rumbang ama ilimod, maipapan iti kinatao na. Mama, nasungbatan din kami na kayat yung amaamuan. May papanitiday di manong mon kan manang Lilia. Huwan nga rod, iho. Hanggang apayasaan nga impod no adagos ni Lilia ti amin. No jak pa'y nagdamag. Abangan no agnanayon nga ilimod na ti maipapan iti anak da iti day di manong mo. Gapotay so ti bilin day di manong. Nalabit ang nagbutang, tatalaga nga ipagarup da. Adi yung maklon ti relasyon da. Nangruna pa'y tadagayam anak da. Jak amono, maragsakan ak. Uwan no masakitan ak, gapo iti panagilimad da kanyak. Di yun panunutan day ta, mama. Ti importante, si bibiyag tubing. Adapo ko yo. Si bibiyag apakalaglagi pantayo, iti day di manong mon.
kayon, madam? Medyo nagulo ti balay. Jack nga minamnamaan nga umay kayo ditoy. Awan anyaman na Lilia. Kan ba isa, saan ba't nga iso tinagulo? Nasinupto pa ito'y balayo asinang patanmi. Wan nga rin manang Lilia. Saan mata nagulo? Manang. Kaya't may kumamakita ti kanakak. Ti apo ko ni mama. Aday ta ti anak ko, madam. Elmo, Ha? nakaturogan di ta sofa. Nabanog ang nagay ayam itay. Diyos ko, Ha? karupro pa unay day dimon nga amana. Unyag pa sa mama. Iso tayo sulatan. Elias tinagan na, madam. Ha? Elias? Iso day ta tinagan ti propeta, apagaayat day dimon iti Biblia. Iso ti mang tadranyag iti kasipngatan. Pasensya kayon, no itala makita yo ti anak mi iti day dimon. Nagbutan kami namin idi iti agbalin a reaksyon nyo. Saan ko maarumbang ang nagbutan kayo idi iti day di anak ko? Anak ko ni Mon, ipatpatag ko unay. Uray asino ti pilyan na, ti ayatan na, sa anak nga agbalin at ubang. Agpaiso ti bagbaga ni mama, manang Lilia. Jakmat mababalaw na di manong. Pinanunot na la siguro ti mabali na marik ng para ita anak yo. No, kas pangregan saan na kayo amaaklon ni mama idi. Pudno la unay day ta. Kasta talaga ti pagamam kan idi day dimon. Impagarup na no kaungat yo, no kas pangarigan agpudno kami. Anyan. Ita, awanan day dimon. Tilaangan anak yo tinabiyag, apakalaglagipan kan kuana. Kinapudno na. Jack kabailan apadakkelan ni Elias. Nga awan koneksyon na iti pamilya ti amana. Iso akapilitan ang nagpudno ak kada kayon, idi kinasarita dak. Kat pagyaman ako na day Lilia. Mamati kaday to yan ti sungbat ti kanayon nga araraw ko. Asapay la ko ba? Tain-inutan amapunas ti saam iti kaunggak. Arimswa iti patat nga ipupusay day dimon nga anak ko. Gapo iti day di nga aksidente.